IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Leo Badua, Vice Chairman ni Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated, nga dumanen dagiti pinaragsak ng ubing iti barangay Barabar iti Iliti San Nicolas. Kunan ni Mr. Badua nga dapay iti na ibanda clown para karagiti ubing nga isupay iti ng paragsak karagiti ubing. DJ Nutrition Month celebration di Child Development Center di nasa nga barangay, sir. So kasano yun sir nga pinaragsak dagiti tao as well as dagiti ubing? Kas may isang grupo nangipay kami ti school supply ka dagiti ubing tapno ti kasta may pakita met ti timpuyog yan ti eskwela ken at dayan ti advocacy mi nga kagasta nga adda implement kita mabaling kami met lata nga sumuporta lalo bet tetitay wala nga para kadigiti ubing nga basbasa dapat ket suportaran tayo. Okay, so sino sir dagiti kinadwa tayo? Ti ginadwa mi di dating event ket ni Waki Mansanas ni Sir Waki Mansanas nga Bubble Clown ken ti grupo ti Ilocos Riders Club at dapat ti RHU San Nicolas ken ti barangay official ti Santa Cecilia San Nicolas. Imbata di Mr. Badua nga dupay ti kayat nga ikanditulong babayin kadakwada riders may panamnama nga dadagiti naka-line up matulungan iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.